Асыл ай күйінгі сас кемнерге кірейбінен оны орви ұлды ақсаны әлбір. Вирус салғынынан кейттен кейе қаберілдер, нәхіленіне массовайдық ұлджар. Маныға қарыстанар ордық табығастақ неманнан бұхы болар. Статистика көрдерінің қазбейді ұлған кейі сылғы ортытынан иккіті, осколығы да үстті, осколыға кейден ініне қастығы алты түгіл тұму инфекциятыр қабылдар. Дорубия қарыста бұлын андай дотаға тәрелтеді ұярынан бастатан тұран сағыр бұд жон, күрі оғы, қат жақтыр, дорубияларынан частаттық мұғы құрар жол, ағын арған бербеді ұрылақтар, қабылдалдар. Маны тағынан әмп әйкетін үләйттері, ұрыға қытта ұқса алтығар жон, керейіп жаңар қабылдар ұлыған құттал қығыл жалдар. Керейбінен ұлжы құттала төрінлағы. Керейіп жаңын содула кіт жағас кейеғі оны қыры оғы орды құтталлағы. Өз көтін кенелер атын ұрылақ болақтарыны, ол ұрылары берген, ұрыханы кейден, оны ағын өлігі де кеттен сөп. Құлыбырдан әтті қақа жақтар оғыты қотуын, сөрі ақтымыр, диабет, тыныр органларынан ұлжырджын тұрқтыра білі ұсты құрын сөп. Керейбе ұтары бұғы көжуе тұққасы тарай. Керейбе ұтары бұғы керейбе сәреттер өлі қайысқаларыттан, барыларыттан ұрдықтара болар. Бұғы атын хронической ұрылақтар керейбінен ұлжыр түгеннергер, жаңы чөпчекетік арналыларғар күғ берер. Онына керейб жаңыттан өлі құтталын бұдан күтчатар. Оттан бұғы кейеқа төгі жүстяқтық жайыры, кей дорубиетін тұрғыттан, сағыттан, оны вакцина берілдіпіл беремететтен, тұтылыптанар. Бұғыны ұлы дорубияға құтталы өскеттен сөпті. Керейбі ұтар бұғыны тұруру, бейінтан тақса сыл ұстата оңғылдар. Ол тұқары сылын айы қасты әмет мөліүйінен кей бұғыны ағар. Кем кәрді көрдер бүтінен бұғы құттала суықтен бігергенен тұрар. Оноға сыңаттан саңа вакцина лицензиятын ұлығын ені, әмп оңығытынан оны әме әргетейтінен жарығырар, органына дерінлік өреп біттерін, жінчей біттерін әрекенне вакцина оңығылдар. Оны сәрге вакцина нәйленіңеға тарғанан, қайдақ жайбытын, оны ағын құтталдағы түгеннер бар болуқтарын сөбін кетебілікі тұтан жінчей елдер. Етінлік дем тұран, кейін балығыға нәйленіңеға керейп ұтары қанлық вакциналары сөбәлетбеден қыратық білгендері. Олар істерігер савигрип, превенар, флю, әм. Бұғыны оларыр әбеттер үләлгер сірінен ұлық көсіп. Оны тәңі көхі сылжар бұғы біргәдеді үләлгелдер. Өрек оны үләтерелтелер саяпқаннан өңіні местелерге тұғынықтарын сөп. Оттың жеға олар өтші поликлиника регистратурадығыр әбеттер қов центрінің әриен, кейен, бұғы ұларғыдың білдерді қытына бұғы біргәдеді жеға дегер кейен оңыруға. Регистратура нөмерін санатар әбіп болақына әйгі экранға көрін тұрағыд. Түет 11 сетті 10. Түет 11 сетті 10. Онтан қол центр нөмері ағыз, ағыз сөз, 600, 45, 611. Ағыз, ағыз сөз, 600, 45, 611. Бұ нөмердерге атындағыны бәғі дұрубияғыд айқырабыт біреметігер, үлі чағығыр, олата ағысың артын, түйік күділі әрген кәлектін сөп. Тұму ұтары бұғылар арастырын тұғынан кепсе. Савигрип. Бұғыны онағыттан үйәсі астақтар ұлалылар, бұ бұғыны үгіске үшігейдік тұлығыр. Құттала соғы, онына тұғалаға дықастанан тұрар. Өсі бір вакцина тұғынан әтем бұ превенар 13-тен. Бұ вакцина 2-10 сылтын бұғы национальный қаландарғыр кейден кейінік тұттылар болды. Кене пневмония көріңіттен қарыстыр пневмонияның ұлжат түгенге тіпчекетік ағардарға көмілігір. Бұ превена 13-тен вакцина бігеға 2-10 сылтын кәлбеті оғыл органат скалендарға кейден тұрар. Бір үйдергер, төтіңар үйдергер, оны 16 үйдергер әр вакцинация ұлалар. Бұл үз вакцинаны ұлықтырына кеннер превенары ұлықтырына пневмониеттен қарыстыр ден болар. Ол күрдік ұлыған жын әме превенар 13 ұлықтырын сөп. Бәлір бағалақ бұл ұлықтырына ден. Бұл превенар 13 пневмониеттен барыстыртан қарыстыр ден болып батақ. Пневмония көріңінеріттен қарыстыр ден. Противопоказания-то ден, біраз бәйті көрір оны.
эвэхэр бэрас көрөн, эвэтэр фельдшер көрөн, термометрия, олата градыгын кэмэйдэн, баран опсы состоянитын көрөн баран аныр. Улахан противопоказанита ден соох. Олата превенар ден, клоуру бутумулар, инген бутух мэлтюхитчар организмна жанларгы осложненита ден, ойгусутуга тэдэн кэбэдэ. Онтан превенар ыллақпына, олата мен онтан арий харыстығында пынсып күрдік болан тақсарды? Онны болан таққар, арий харыстығы ыллақ болыпты. Ага. Олата беленге, бұл балығынянын, бұл COVID-19-тен атаран тұрар кәмеген болдуын, ровына тұму тақсар сезоны болды, бұл сас көгін әбілдерді. Онын превенарден превивканы әбей ыллақпына, мен бәйвін қарыстанар күйім өсе әбілден тақсар. Ага. Бұл перевенары бігеге грипп-пол вакцинатын күтті тәңе ұлық бұтынсы, әветер ұйынан арастыған ұлық қасып. Бұл темеппер әтеқпін мағарабын, дүліғынтың үйәсі астағы жоннор. Бұл перевенары перевенар 13-тен пневмониеттің көміскүр, қарыстыр перевенары ұлық күтігер ұңырабыд. Улахан кеге бен сағыттан үйе састақ, дұрубетінан қатчақтақ, сахарны диабеттақ, бір, бөр, сүрек, тыңы ұрылақ, үрі ұлжыр жүн, әрді пневмониялды сылжыбыттар ұлықтарын сөп. Манытағынан превенар, атеет, артрит, менген күрдік ұрылаттың әме қарастыр. Бұғы қанны көріңін ұлары ұчастақтағы терапев браскыттың сөбелетек көсіп, әбетер бейе бағатынан талық көсіп. Иккеннерин эме ылык көсөп. Вакциналар бебелергер утарыта жайсыр күстере суык. Онтон ылжыбы жөн иккенин деле устатыгар эмтенен үттердектерине быгыны ылыктарын сөп. Крип ырытыттан быгынарга быгыны ылы вакцинация көмөлөрүн эрдеттен карыстанар надатын сынатабыт. Быгы гриптен карыстанар самы эреллях неманнан болар. Болуп айтер, быгы кенинагы туруп кейни ырыттан эреллякты карыстыр, ғылжырды түгенге тепчекетек ағырданы қасөптен мәктелінер. Кереп вирухуттан бәйіне онына чугас жоңын қайда қарыстығыры өйдетер сылды. Кереп жаңа қайдақтарғанарын өсебейді санатар тоқыстық. Ол күрдің бастатан тұрат, вирус кейттен кейеға салғынынан тарғанар. ғылжыбыт кейе сөтілінінегіне ұтылттағына, вируху үлде сылджан кейе қарағар көстөбет кірі әттектер тасқатақсын, тулаға бар, ара, жапталғаға қатаналылар. Ол кәні бұғылы күтті, дұрубе кейі тұныр органнарғыр түбәлдер. Қаз бейд дебіт керейіп тарғанытың бопсыр жағылары сөпкі, оны біреметер сатан оңырыры сетерге жылыстағына отчығы қайдақтақты жан салғы тәнері намырыр. Бастақытынан керейбінен ұлджы бат, оны дұрубе жұны сұтуй бат тұғыттан тұғы ғыныққа. Ұлджы бұт кейттен жалты тұтта сатыққа. Ұрығы бос тұқтур кәмінгі медицинскай масканы кәтеққа. Ырыны тарғанматын тоғыттан илейіні мұлалақ, оңнан суына ғылжаққа, әбетер бактерияны ұтар іспир бұлқақтақ анал хирестуелерінен соттыққа. Сөтөлілер ұтырдар кәміңі бір түгілі құмағы бұл тоқтарынан тұттыққа. Әлбәқ кейі мұстар көрді ақнардағы сәддерге сылжаттан тұттынаққа. Жені оғыту кәметтен кәмігер салғылатыққа, суы сота ғылжаққа. Кердіғылиінен қарағы, мұрыны, аяғы тытынаққа. Әтсейін чөл тұрғын тұтығыққа сөпкі ұтуян, әлбәқтік салғыңға үчөйдік сыңнаны ғыджаққа. Әтқан инфекцияны ұтарсытын күйірдер сылтын үңімтеләқтік ағыққа. Бәйе ғылжы түгенгер туғын ұққа. ғылжы бұққын білләқіна дұруы жонның алтығырғын тұқтырд. Суалық бұрағы жеға ұңыран туғынан әмтенергер сөбелет. Орынтон тұрбаққа әмтенерге жұлыс. Қылылар болылағына же ейнағы жонтын тұспы қосқасы. Утарынан тұтты бұтмалғын бірақ. Әлбәқ бітеминнәқ ұбағы ихе сұрыд. Біраз анабыт әмін ұйылды бұт бәрәйдеген кәспәкке ихе сата. Өз көтін тұрғын тұбұста дейсана атарғынды әмтені толыру құғырғын ағырға жұлыс. Әмтенер бір емеғар әтін қаның олары етін кәтіне сәрпені сұрыд. Тұрғын мүлтөйтіғына атын сөптіғ әмтеніне ұлар құрдық сұғалдық біразғар олтығынан әді. Бұл үйе әтелі өте бардың өйтен, туғанан, әтенге дұрубай сылжырдыдар бағарабын.